Mwaswera bwanji madzulo yonso madambiri kunayi kwadzuwa ndithu komabe mabanda kuti onazisa kwambiri monga kunzimba ndimatikuona 7-9 kwa Muzu International Airport kuchitedze 10 kumimosa komanso kasungu nyengo ofundirapo inalipo katabe ndimatikuona 13. Nyengo zisatupitira usiku uno mabanda kucha madambira mdziko muno maozaoneka wa milambo yapo ndi apo ndi mphepo madera ena makamaka gaya kumwera uku nyengo tentha iliponso madambiri. Izikhayi mwefa mdziko muno kulandira mphepo chokera kumwera yakumvuma kubwesa nyontho yocheperapo kufanika madambira mdziko muno kuimbisa nyengo mphepo komanso yozizira usiku ni mabanda kucha mene masana kuzikhala kwadzuwa ndi mitambo ochepa madera ena. Oro usiku uno madambiri kuzizira ndithu komanso kukhala kupanda mitambo. Mawa kuzazira ndimatikuona 12 kulongwe kunchinji kasungu kunzuzo komanso kulumpi 16 ku Blantyre kuzomba kumulanje ndi kuphalombe kuzazira pang'ono madambiri amphere mwa nyanja ndimatikuona 18 so kwa Ngabu ndi kunsanje. Dzuwa tembezeru mawa madera ochuluka aikaya kumpoto mphere mwa nyanja pakati ndi kumwera kwa dziko lino. Kuzatentha maya kumasala ndimatikuona 30 ku Blantyre kuzomba komanso kumulanje 32 madambiri amphere mwa nyanja kuzatentha kuposerapo kwa Ngabu ndi kunsanje ndimatikuona 34 umphepo ikuomba madambiri amdziko muno. Masana ake temvengo wadzuwa kupitira madambiri mitambo ochepa ingasaoneke madera apo ndi apo aikaya kumwera enanso ochepa aikaya pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Ndemkucha uno lachitatu kuzakhala kwadzuwa madambiri komabe nyengo zisira mabanda kucha monga kulumpi ndimatikuona 14-16 kunchinji nthawi mwenso kuchikwawa kuzafunda pang'ono ndimatikuona 19. Padayi pano zengo zomwezi siku wabwino.